Łatwo powiedzieć, że super samochód jest super, jak Ferrari czy Porsche. Łatwo też powiedzieć, że bez nich nie doświadczymy radości z jazdy. My jednak postaramy się udowodnić, że jest inaczej. Testując samochody, których nikt z Was nie kojarzy z frajdą za kółkiem. Zaczniemy od idealnego przedstawiciela tej grupy, bowiem bohaterem tego odcinka będzie Fiat Cinquecento. Patrząc na ten samochód, trudno uwierzyć, że jego genealogicznym poprzednikiem była klutowa 500. Bowiem po włosku Cinquecento znaczy właśnie 500. I tak jak model z 1957 roku, cienki miał być tanim sposobem na 4 kółka. W sumie wciąż tym jest. Testowany egzemplarz jest wart mniej więcej 800 zł, głównie przez stan, ale to niestety norma przez 3 podstawowe grupy odbiorców. Grzyby, i nie chodzi tu o grzyba na podsuficie, tylko starych dziadków. Nie wiem, nie rozumiem ludzi, którzy przychodzą codziennie na pod kościół i czytają nekrologii. Kurwa, no co to ma być, że co? Najgorsi kierowcy są właśnie jak ten dziadek. To takie, im większe uszy, tym gorzej. Ma czapkę jeszcze? Ma. Jakiś tam... Przychodzą później do domu i... Wiesz co, Helena? Życiu umarł. Umarł ten Franek. Pamiętasz Franka? No pamiętam. Ten od tej... Tą kiełbasę Gaworczykowej? No. Tą kiełbasę zawsze przynosił. No taki dobry chłopak był. No, tą kiełbasę taką dobrą robił. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego w więzieniu był. Ja też nie. Młodzież ubierającą się burtalią, której nie stać na 3,16 i w gazie. O, kolejne 36. Było rozpierdolone z przodu. Oraz typowych wieśniaków. Ale dużo samochodów na podjeździe. No patrz, wszyscy przyjechali zbierać kapustę. Jednak to nie jest największy problem tego modelu. Jest nim bowiem wygląd i wykonanie. Stara 500 jest przykładem ponadczasowego pięknego designu. Cinquecento jest brzydkie, nijakie, szare. Zupełnie jak betonowy płot. I tak jak w przypadku płotu można podciągnąć to pod surowy minimalizm. Jednak to byłoby bardzo, bardzo wymuszone. Bardzo. Wspomniana jakość wykonania nie jest dobrym dopełnieniem. Króluje poczucie tandety. Już przy otwieraniu drzwi mamy wrażenie, że zaraz odpadną. W środku jest trochę lepiej, jednak ma się nieodparte wrażenie, że ktoś miał dobry pomysł, jednak nie miał czasu go dopracować. Po otworzeniu maski, która nie odstaje wykonaniem od reszty samochodu, widzimy dużo kabli i wszystkiego. Pod tym chaosem kryje się silnik 700, który generuje całe 37 koni. Ja pierdolę! Były dostępne jeszcze dwie jednostki. 900, która zapewniała trochę większą kulturę pracy, i 1.1 w wersji Sporting, która zapewniała śmierć w widowiskowy sposób. Czy w tak masakrycznym samochodzie można poczuć radość z jazdy? Jeździ się nim dość specyficznie. Środek ciężkości na wysokości głowy, wąskie opony o wysokim profilu, miękkie zawieszenie i układ kierowniczy, który zdaje się nie być połączony z kołami. A zawieszenie w ogóle istnieje w tym samochodzie? Test zawieszenia? Test zawieszenia! Bardzo dobre drogi. Kwiatków piękny. Silnik trzeba mocno kręcić. Gaz często jest w podłodze nawet w zwykłym ruchu ulicznym. A jeszcze gorzej jest, gdy nie jedziemy sami. Przyspieszenie pogarsza się wraz z liczbą pasażerów i ilością kalorii, które pochłaniają. To samo tyczy się drogi hamowania. Jednak Cinquecento ma to, czego wielu samochodom brakuje. Szczerość. Widać, że się stara, daje z siebie 100%. Jest jak dziecko, które używa wszystkich kolorów kredek z pudełka, by po zawziętym rysowaniu przynieść jakieś bazgrobki i zapytać: ładne? To dla Ciebie. Jeśli będziemy kreatywni, da nam sporo frajdy. Będzie dobrym i tanim samochodem na co dzień za cenę średniego roweru. Trzeba się postarać, by wydobyć z niego to co najlepsze, ale właśnie te starania dadzą nam najwięcej zabawy. Więcej nawet niż jeden mocny, droższy samochód, który wyłoży nam wszystko na tacy. Patrz, jastrząb. Ale jest piękna pogoda. Dzięki za oglądanie, to był nasz pierwszy film. Piszcie w komentarzach, co powinniśmy zrobić lepiej. Subskrybujcie nasz kanał, zajrzyjcie w opis tego filmu. Tam znajdziecie nasz fanpage, Instagrama. Wszystko lajkujcie. Czekajcie na następne filmy. Elo. Elo.